Simane sinterà di Marijò in Lupinu. Avà, peccatu. Hè morta? Nò, a interranu viva. Oh, ma tù, nisunu rispettu, eh? Cumu poi dì affari simuli? Sì vergugnosa, sì! Eh, va bè, facciu per ride, facciu. Ùn fà micca ssa faccia d'interru. Tenela per dumane. Bon, guarda, a mi chjama, và pianu. M'arricumandu, eh? Ùn t'inchietà, Alè, teni, ùn t'inchietà. Ma ùn senti, vai pianu, eh? Pianu. Teni. Guarda, pianu, eh? Ah! Cristacciu! Ma sì cornu sì aiaccinu! Ah, vedi, ùn sò micca aiaccinu, nè? Voilà. Voilà cosa? Nunda, nunda, eiu. Da quì, oh. Lascia fà à mè, piglia. Ma guarda, ùn sò micca un aiaccinu. Nò, ma sicuramente chì nò. Nò. Infine, sì, sì. Teni, eh. Moni ? Oui ? C'est quoi ce nouveau dos d'âne que t'as fait installer dans le village ? Non, non, parce que, attends, attends, là, ça vire à l'obsession quand même. On en a combien ? Quatre, cinq ? Huit. Quoi ? Non, mais c'est pas possible. Enfin, tu vas pas me dire que c'est que pour la sécurité des villageois. Ah, c'est parce que tu as peut-être des intérêts dans l'entreprise qui les installe. Ah non, pas du tout. Alors, c'est quoi alors ? Ah, peut-être pour justifier les dépenses du budget de la mairie ? Non plus. Mais quoi alors, Bonnie ? Franchement, on va être obligé d'acheter un nouveau 4x4 pour traverser le village. Ah, c'est pour ça ? Attends, tu comprends vite, hein, mais il faut t'expliquer longtemps, oh. Non mais Bonnie, huit dos d'âne. Ah, brava, Cuccotta, quantu face? 15 euri. 15 cosa? Euri. In chì muneta vulete pagà? Ah, eiu pagu in euro, pagu, nò? Bè, hè listessa, euri, hè a traduzzione in corsu di euro. Vabbè, tù traduci tuttu, nè? Allora, s'o partu à u Messicu, ti pagu in pesos, s'o vò in China, ti pagu in yeni. Miraculi, nò? È s'o vò in Inghilterra, pagu in libri. Mi faticate. Pagate cum'è vo vulete, pagate. Ah, iè? Bè, allora ti pagu in libri. Tè. Tè una muneta. Allora, quì ùn hai chè olii essenziali. Per esempiu, ah, olii essenziali di clementina. Uh, ghjè forte, oh! Ah, ghjè naturale. Tè, prova què, olii essenziali di murta. S'è tù hai prublemi di respirazione, i metti appena in pettu tutti i ghjorni. Uh! Peghju chè l'altru! Oh, cumencia micca, sì tù chì m'hai dumandatu di fà ti pruvà i prudutti, eh? Allora, chì possu fà ti pruvà à tè? Chì ghjè què? Ah, digià hè menu forte chè l'altri dui. Micca etichetta. Ah, aghju capitu! Què ghjè l'oliu magicu chì tù ti teni per tè sola, o falsò! Pianta, pianta! Chì mi sò sbagliata! Què sò e mo analisi d'urina! Nò, va bè, hè naturale. Sai, quist'annu vogliu cullà in Sartè à fà u catenacciu, vedi? Ah, va bè, mì, cusì collu cun tè. Nò, vogliu fà u catenacciu, quellu chì si porta a croce. È perchè? È perchè cusì, sottu à u camisgiu, li sciaccu u telefonu cusì, filmu tuttu, dopu mettu tuttu nant'à YouTube, u catenacciu, vu de l'intérieur, vedi? Dopu 2 milioni di visite è gling gling, sò Carcassonu! Ma allora và per fà, fà piuttostu cum'aghju fattu eiu, fatti u catenacciu di e Filippine, manu incruciatu. T'anu inchjuvatu in veru? Mì, ci hè i rughjinosi tamanti cusì, è dopu m'anu staffilatu sinu à u sangue. Ancu assai, era cun Diu. S'hè abbucchjatu ellu tutte e suffrenze. È eiu, nunda. Uh, aspetta, aspetta, aspetta. Chjamu à Diu, cusì ellu t'hà da aiutà à soffre. Perdon, mio Dio! Ah, Cristacciu, ch'ellu si ne vali! Cristu! Ma s'è tù parli male di u so figliolu, eiu ùn ci possu più fà nunda per tè, eh? Moni, tu sais ce qu'on dit quand on a le nord en face de soi ? Bè. C'est qu'on a le sud au cul. Ah. Mais Moni, le sudoku, c'est un jeu de mots. Mais non, Claude. Le sudoku, c'est un jeu de chiffres. Orlandu! Oh, u cake hè ghjalatu, ne vulete un pezzu o nò? Sicuru. U cake, u più chì mi piace. Dai, dai, dai. Teni. Ah. Allora, cumu u truvate? Hè bonu. À mè chì mi piace, sai, hè u space cake. Ma hè a prima volta ch'o manghju una spezia di cake. Ùn cunniscia micca. Ne manghjerete unu virtuale a prossima volta. Quessu hè puru.